kendimden özür diliyorum. Yaşadığım süre boyunca hep merhametimin arkasında yürüdüm. Beklentilerimi hep arkada bıraktım. Kimseden bir şey beklemedim. Doğrusunun da bu olduğunu sanıyordum ben çünkü. Yaşadıklarımı, yaşamadıklarımı içimde sakladım. Sustum. Kendimi bastırdım. Olsun be. Olsun be, insanlık bende kalsın dedim. En iyisini de yaşatayım ki her zaman, hani istemeye de yüzüm olsun dedim. Verdim. Verdikçe hep verdim. Karşılığını alıp almadığıma bakmadan. Aslında güçlü olmak falan değildi yaptıklarım. Ama yapmak zorundaydım. Güçlü olmak zorunda bırakıldım. Ve kendimi hep erteledim. Erteledikçe erteledim. Kimsenin beni anlamadığını bildiğim halde hayatıma girenleri bana verilmiş bir görev olarak gördüm. Herkesi, her insanı mutlu etmek zorundayım sandım. Benim de mutlu olmam gerektiğini unutmuşum meğer. Görevim neyse en iyisini yapmalıyım ki vicdanım da rahat etmeliydi. Birilerinin de bana karşı görevlerinin olduğunu hiçe saymışım oysa ben. Ne yazık ki bana verilen rolleri en iyi şekilde oynarken onların rollerinin iyi olup iyi oynayıp oynamadığını hiçbir zaman bakmadım. Karşımdakilerin eksiklerini tamamlamaya çalışırken onların hatalarını görmeye vakit bile kalmamıştı sanki. Beni üzmelerine, kırmalarına bakmadan, karşılığında ne aldığıma ne hissettiğime aldırış etmeden hep verdim. Kendimi nasıl da unutmuşum, nasıl da unutturmuşlar aslında. Paramparça olmuş kalbime, cayır cayır yanan içime, doğruları söylemeye çalışan beynime, mutsuz yüzüme, hep sus dedim. Sen sus dedim. Kendime haksızlık ettim. Kimseye etmediğim kadar. Herkesi dinledim. Kendimi dinlemediğim kadar. Kimse benim yüzümden mutsuz olmasın diye. Hiçbir şeyin sebebi ben olmayayım diye mutluluk oyunları oynadım. Oynadım da yetmedi. Yeni oyunlar buldum. Ama bir gün bir bakmışım ki paramparça olmuşum. Tutunacak tek bir dal bile bırakmamışım kendimde. Kendimi teselli edecek tek şey yokmuş hayatımda. Allak bullak olmuşum. Kendimi aramaya çıktığımda yorgun, yılgın, bitkin, köşede saklanıp ağlayan bir erkek çocuğu olarak buldum. Ve ona elimi uzattım diyebildiğim tek şey geçti. Bir daha seni kimse üzemeyecek. Şimdi senden özür diliyorum. Seni bu kadar hiçe saydığım için, insanları seni bu kadar üzmelerine müsaade ettiğim için, hakkın olan bütün duyguları sana yaşatmadığım için şimdi tekrar özür diliyorum. İnsanlığından, kalbinden, duygularından, çocukluğundan, hissettiklerinden çok özür diliyorum. Galiba ben almadan vermenin Allah'a mahsus olduğunu,